Nagaland Village Guard Association pra Tourist Lodge Dimapur te Saturday din press conference rakhishe. Press conference te Village Guard Association koishe, village guard pra rupees 3000 aro TA to rupees 25 pai ase koishe. Association pra janaishe tai khan pra etu opor bishi sal pra poisa uthai dibole mang kuri ahishe. Hoile bi sorkar pra etia tak tai khan laga mang ke pura kuri dia nai. Association koishe tai khan laga mang ke phat pura kuri dibo naparile tai khan andolan kuribo koishe. Announce kuri kena radio te di kena kile eman tak rakhi ase sal sal. Etu pressure pra mohan tu sahab khan ke bhoi hoile bi nohoile bi etia kobole laga hak te hoi jaise. Etu karne etia Nagaland te kiman jon etia ENPO area te VG laga advisor pai kena ase. Sob manu pra VG laga dukh najana ekta bi nai. Mohan log paile joldi amahan priority te VG laga sai dibo. Apuna laga dukh tu mohan jani kena ase. Mohan tu ekdam shanti pra jai kena khomai jai. Hoile bi ketia hapta mohina jabo, same. To mohan tu pabo niki, pabo niki, sipai khan, tai khan misa koa karne amahan bi misa kobole korai jai. Etu pra sipai khan etia khong nisina hoi jaise. Tai khan bi bear kuribo napare. Eneka dukh pai ase. Etia bi amahan VG advisor amar Konyak Sialcho sahab ase. Tai pra bi etia amahan ke rukhibi, ami ase, ami sai dibo koa karne iman te amahan rukhi ase. Poila amahan 2018 April pra effect kuri kena dise koa 3000 laga kotha tu 1500 thakise. To amahan tu poisa mangi kena, amahan pra mang kuri kena, dukh paise koi kena court te ja time te, court te 15,000 pabo lage koi kena aha nimite mohan khushi pai kena thakise. Napai, napai, napai kena sal jaise. To mohan tu upai nai etia tu. Nijor kokai hobi, nijor sahab hobi, nijor jat hobi, amahan tu strike jabo lagibo koi kena mohan strike kuribole pura ready hoise. Banner sener sob bonaise. Etu time te sham te tahan 3 baji nisina te amahan ke request kuri kena, apnahan tu ekbar rukhibi. Mohan tu apnahan ke sabole ready kuri ase. Commissioner pra etu dia, etu kagaz etu ase. Ekbar karne apnahan 3000 loi thakibi. Morom pra. Koise amahan tu jitu court te jai ase, etu mang tu norukhibo. Kintu apnahan tu within few months, few years karne apnahan ekbar loi thakibo koile tu, dibo koile tu amahan lobo. Kintu amahan etu court te jai thaka withdraw koribo koile tu mohan tu nolobo. Koise tahan, thik ase, apnahan ki mangibo tate stand te thakibi, mangibi, etia karne apnahan ke lobi, mohan ke morom pra etu apnahan strike kora tu ekbar rukhi thakibi. Koa karne mohan tate rukhi kena etia tak ahise. Etu pra etia bi mohan weight tu bukhibo para nai, iman string hoi jaise. Etu pra etia date 14, 15 eneka time te aman Tuensang te dangor meeting lobo koi kena kotha kuri kena ase. ENPO mane e VG, village guard kiman jaga te ase sob tate jama hoi kena aman meeting lobo. Judi Nagaland government pra, ai morom kuri nijor bacha tu bhuk lagi ase, etu aman ke jhagara kora nohoi, etu bhuk laga awaz ase koina bujibo pari kena aman ke saise koile tu aman okay, thank you koina lobo. Hoile bi eneka hua nai koile iman dangor, iman string tu kunba rokhabo paribo? Pani nisina ahi ase etia. Pani nisina mohan ke pressure di ase. Etu pressure rukhibo naparibo. Moi etu takhan laga pressure bukhibo napari kena moi VG pra rukhile bi takhan tu moi laga replace te aro ahibole ase. Kun bi rukhabo naparibo. Eneka situation te hoi jaise. Etu karne etia CM pra loi kena, VG advisor pra loi kena, kiman tu minister level, cabinet level te ase. Morom pra takhan ke request kuri ase. Etia aman ke July mohina date ekta fix kuri kena ase. Tate morom pra mohan ke, ei VG ke iman tu sabo lage koi kena ekta mohan ke enhance kuri dile, tate bishi khushi kena pai kena lobo. Aman tu iman announce kuri kena radio te di kena kile iman tak rakhi ase sal sal. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.